Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 5 tarík Me 2022. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Rohingya ókkolór uore zulúm óiye dé hínor bisar ón saá hoór UNor special advisore. Yukrenot Raciyaye larái gorédde híanolla mosóla ókkol ór Bormár zalem militrir. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Duniyat genocide rukíbolla UN special advisor Alice Wairimu Nderitur hotá mozin Rohingya ókkolór uore insánor báfi no fare dé zulúm óiye dé hínor bisar ón saá bóli hoiyé dé hían zana giyé. Añí Rohingya ókkol loi hotá hoiyí dé héçe hítara hefazot dé fuán decítte hók loi nizor dec Bormát wafes zaibálla saár, ze Rohingya ókkolór uore zulúm óiye dé hínor bisar ón zoruri bóli UN special advisor híbaye boyan diyé. UN Under Secretary General híbaye gelde hoek din age Cox's Bazar refugee camp sófor goijjíl, zeçé híbar hotá mozin gelde 2017 lóti Rohingya ókkol genocide cíkar ói Bangladecót aiccé dé héçe 5 bosórot hálot ókkol no bodolé bóli hoiyé. Nderitu Bangladec sófor goittó aiccé dé héçe híba Bangladecór State Minister for Foreign Affairs Shahriar Alom adde ar hókumotór manúic loi dola óiye dé asé. UN official híbaye Bangladecór cúkuriya zanaiyé, zeçé híbar foóila sóforot híba Cox's Bazar Rohingya camp, hókumotór official, civil society dhái ókkolór nomainda adde dórmor leader ókkol loi dola óiye dé asé. Bosóror uore bosór Rohingya ókkol Bormát honó decítte hók no fai zulúmor andare accíl, zeçé duniyat hótarar bútore asé dé koumor bútore Rohingya uggúa bóli UN special advisor híbaye boyan diyé. Añára bekkúnottú mili Rohingya ókkolór hefazot insáni hókor uore diyan don saá bóli hoiyé. Bangladecór hókumote gelde 2017 lóti 1.1 miliyonor uore Rohingya ókkolóre sáhara diyé dé asé. Raciyaye Yukrenor hílaf larái cúru goijjé dé híne Bormár zalem militri hátiyaror kinar uore asór gorédde hían zana giyé. Raciya adde Yukrene mili Bormáre hátiyar ókkol beccíl dé asé, zeçé sammottú Bormár zalem militriye Yukrenor hátiyar ókkol faibo né híanor uore sual uçédde asé. Siyasi mahér ókkolór andacor mozin Yukrenot larái soledde héçe dec híane onno dec ókkolóre hátiyar di no faribó, zeçé yar age gelde 2015 lóti Yukrenor zalem militrire dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol di modot goijjíl dé asé. Bormár uore United Nation Independent Fact Finding Missionor hotá mozin Yukrene Bormár zalem militrire sairgán laráir garí, 40cán thenk adde roket ókkol beccíl, zeçé Yukrenor larái hátiyar hín gelde bosór Februarit zalem militriye power hári loil dé híyan estemal goijjíl dé asé. Yukrenor hátiyar ókkolór fúañti fúañti Raciyan hátiyar ókkol Bormár zalem militrilla bicí zoruri, zeçé zalem militri jeneral ókkole Chinese hátiyar ókkol hom kinibálla Raciyar fúañti hátiyaror agreement goijjíl dé asé. Raciyaye Bormár zalem militrire dhoilla bodhoilla larái plane adde helicopter ókkol besibár fúañti fúañti gelde 1990 lóti zalem militri 7000 scientist adde force ókkolóre training diyé dé asé. Bormár zalem militriye decót power hári loibar age Russian Defence Minister General Sergei Shoigu Bormá sófor goijjíl, zeçé híbaye meeting ókkol gorí Bormáre hátiyar ókkol dibálla accíl dé asé. Bormár zalem militriye power hári loi baade Raciyaye zalem militrir fúañti ricta jari raikké, zeçé gelde Marchot Russian Deputy Defence Minister Alexander Fomin Bormá sófor gorí zalem militri leader Min Aung Hlaing loi dola óiye dé hían dahá gil. Russian minister híbaye midiyare boyan dil dé héçe híbar hotá mozin Bormá óilde Eciyat Raciyar fúañijja dec bóli hoiyé. Gelde Jun macót Min Aung Hlaing Raciya sófor goijjíl, zeçé híbaye Russian President Vladimir Putin loi dola no óileyo Russian Security Councilor Secretary Nikolai Patrushev loi dola óil dé asé. Reuters e gelde Junor 21 tarík report uggúa nelail dé héçe Bormá adde Raciyar bútore militri ricta gelde hoek bosóror bútore bari giyé bóli hoiyé, zeçé Raciyaye házar házar zalem militri force ókkolóre training ókkol di dhoilla bodhoilla hátiyar ókkol beser bóli hoil. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter oré yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.